Ӕнӕхӕдзар куыйты нымӕц рӕзы, цӕрджыты тас бацыд. Ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы ӕнӕхӕдзар цӕрӕгойтӕ сты 2000-мӕ ввахс. Арӕх афтӕ рауайы, ӕмӕ знон йӕ цыппаркъахыг хӕларыл ӕнувыд чи у, уыйыл йӕ зӕрдӕ сивы. Куыйтӕ уынджы баззайынц. Къордгӕйттӕй уынгтыл уӕвгӕйӕ цӕрджыты тасы фтауынц. Се хсӕн хъӕхъхъаг куыйтӕ фӕзынд. Уыдоны та ахсынц Дзӕуджыхъӕуы питомникы кусджытӕ. Уазалы хурмаг ӕмӕ тас цӕстытимӕ ныр ацы цыппӕркъахыг удгоймӕгтӕн тас ницӕмӕй уал у. Къалатийы сӕ бирӕ нӕ дардзысты, куыйты ӕхсгӕйӕ сӕхи сабыр фӕдарынц, фӕлӕ специалистты шприцеметӕй спайда кӕнын дӕр бахъӕуы. Уый фӕрцы куыдз цалдӕр сахатмӕ бафынӕй вӕййы. Уыцы рӕстӕгмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц питомникмӕ. Дыууӕ бригады ӕрвылбон кусынц скъолаты, сывӕллӕтты фӕзты ӕмӕ бырондӕттӕм хӕстӕг. Мы их, конечно, просматриваем, если есть конкретно телефон заявителя, с ними созваниваемся, То есть уточняем местонахождение этих собак, примерно что за собаки, откуда. Если собаки бездомные и какую-то агрессивность проявляют, мы их стараемся отловить. Ныхасӕн баззад, куыдз адӕймаджы хӕлар у, зӕгъгӕ, фӕлӕ уӕддӕр цӕрджыты тас бацыд. Уӕвгӕ диссаг нӕу, хатгай куыйтӕ ам къордгай вӕййынц. Дзӕуджыхъӕуы питомникмӕ адӕм ӕххуысагур арӕх ӕрбацӕуынц. Население, к сожалению, они очень безответственно в основной массе относятся к собакам. Вот подержали собаку, не нужна она, и выкидывают на улицу. Или же взяли щенка, ребенок поигрался, тоже надоела эта собака, они тоже обратно ее выкидывают. Очень много привозят к нам. Вот один-два раза в неделю мы перед воротами находим коробки с щенками. Питомникы куыйтӕ 10 боны вӕййынц карантины. Агурынц сын ног хицӕутты сӕрмагонд хъусынгӕнинӕгтӕ парахат кӕнынц. Питомникы зӕххы хайыл ис 100 бынаты. Афӕдзмӕ сӕ нымӕц фӕфылдӕр уыдзӕн дыууӕ хатты. Цӕрӕгойтӕн ам ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис. Сӕрвылбоны хӕрды дзидза, лӕхурӕг ӕмӕ халсартӕ. Самое главное – это их кормить. Кто кормит, тех они и любят, естественно. Чужих они просто обгавкивают либо от страха. Злобных собак, как в принципе, здесь нет. Ну, от силы может найтись две-три собаки. Посторонним они все рады абсолютно. Кӕд цыппар мӕймӕ куыдзӕн хицау нӕ разыны, уӕд ӕрцӕуы стерилизацигонд. Бакӕнынц ыл сӕрмагонд нысан ӕмӕ йӕ рауадзынц. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ, афтӕмӕй куыйтӕ тӕссаг нал вӕййынц. Уӕвгӕ, ӕнӕхӕдзар куыйтимӕ баст уавӕр тынг тыхсын кӕны. Уыдоны бӕрц афӕдзӕй-афӕдзмӕ рӕзы, ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы сты 2000-мӕ хӕстӕг. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзагуырты Батрадз, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.